Kayıttayım abi. Ben Miktat Çambay, Seyit Uşağı Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteriyim. Bu derneğimizi kuruş amacımız önce insanlarımızı bir araya getirmek, toplumsal olaylarda birlikte hareket etmek, köyümüzün eksiklerini devlet tarafından ihmal edilmiş ya da yapılmamış köydeki su, yol, elektrik gibi işleri tamamlamak, İnsanları, dışarıda gelen insanları bir araya getirmek, bunların yan yana gelmesini sağlamak. Anladığım kadarıyla yurt dışında birçok üyemiz var. Evet. Fransa, Almanya, hangi ülkelerde üyeleriniz var? En çok Almanya'da üyelerimiz var. Almanya'daki, Fransa'da üyelerimiz var. Almanya'daki üyelerimizi orada bir temsilci seçtik. Almanya'daki üyelerimiz içinde. O temsilcimiz Almanya'daki çalışmaları yürütüyor. İleri aşamada derneğimizi İstanbul Derneği, Malatya Derneği ve Almanya'daki arkadaşlarımızla birlikte bu derneğimizi vakfa dönüştürmek için çalışmalar yapıyoruz. Teşekkürler. Peki kaç üyemiz var? Şu anda 219-220 üyemiz var şu anda. Bu yurt dışında dahil olmuş. Tabii yurt dışındaki üyelerimiz de dahil 219-220 üyemiz var. Peki toplamda köy nüfusu ne kadar? Yerleşik yaşayan? Yerleşik yaşayan şu anda köyümüz iki parçaya bölündüğünden bir kısmı eski köyde, bir kısmı yeni devlet tarafından yapılmış olan bir köye taşındı. Yaklaşık şimdi her köyde 50 civarında ev var. Evet, yani yaşayan insan ev var. Yani bunu işte ortalama 4 ile çarparsan yani 200'e yakın vatandaşımız iki köyde yaşamakta. Peki köy dışarısında, Almanya ve Fransa değil, Malatya'nın içerisinde Almanya ve Fransa gibi yurt dışında eklersek toplamda kaç Seyit Uşaklı birey? Şu anda ortalama 1300 civarında Seyit Uşaklı olduğunu tahmin ediyoruz. Peki derneğin vizyonu nedir? Yani derneğin ileride yapmak istediği nedir? Şimdi derneğin ileride yapmak istediği, şimdi biz başlarken önce başladığımızdan derneği kuruş tarihinden başlayalım. Biz 2012 yılında yaklaşık 10-12 arkadaş bir araya gelerek, bu arkadaşlar da geneli emekli. Biz bugüne kadar hep kendimiz için, çocuklarımız için, ekonomik sorunlarımız için çalıştık. Ama bugün belli bir aşamaya geldik. Hepimiz emekli olduk. Arkadaşlar hepsi iş sahibi oldu. Çocuklar belli bir aşamaya geldi. Şimdi de köyümüzde gerçekten ihmal edildi. Çok ihmal edildi bugüne kadar. Belki gidip görürsünüz yakında. Yarın giderseniz oraya görürsünüz. Yolların ne kadar kötü olduğunu, o köye hiçbir hizmetin gelmediğini görürsünüz. Ama bu devletin yapmadığı, hiç kimsenin yapmadığı hizmetlerin birçoğunu yapmak için biz 10-15 arkadaş bir araya geldik. Kısa sürede belli bir meblağ para toplayarak derneğimize bir mülkiyet aldık. Bu mülkiyeti de kısa zamanda tadilatını yaptık. Son derece güzel bir şekilde sizin de gördüğünüz gibi böyle doğal gazını, elektriğini, suyunu, internetini işte her şeyini yaparak köylümüze çok uygun bir ortam hazırladık burada. Bunları bir araya getirdik. Ondan sonra köydeki çalışmalar için köye gittik. Köyde işte üniversite öğrencileriyle, Tema Vakfı'yla, üniversite gençliğiyle birlikte Malatya Belediyesi'nde de ağaç alarak, çeşitli kurumlardan da ağaç alarak yaklaşık 1000 civarında ağaç diktik köyümüze. Ondan sonra mezarlığımızın etrafını güzel telledik, telle çevirdik, içini temizledik, içindeki ağaçları budadık, böyle güzel bir ortam hazırladık. Okulumuz, ondan sonra köyümüzün okulu atıl durumda duran okulumuzu kaymakamlığımızla görüşerek derneğimize kazandırdık. Ama tabii okul taşımalı eğitim yapıldığı için uzun süredir öğrenci yoktu okulda. Okul böyle virane durumdaydı. Biz okulun tamamını hayırsever vatandaşlarımıza kısım kısım bölmek şartıyla işte diyelim ki bir kısmını bir vatandaşa, bir kısmını bir vatandaşa, bir kısmını bir vatandaşa vererek okulumuzun temiz bir ortama dönüşmesini sağlamaya çalıştık. Şu anda köyde işte okulun çatısı, çevre düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. İşte lavabo, tuvalet, işte ihtiyaçları için
yerleri hazırladık. Okulun etrafını tel örgüyle çevireceğiz. Yeşilyurt Belediyesi'nin bize sözü var, parke taşı sözü var. Okulun etrafını parke taşıyla Yeşilyurt Belediyesi'nin taşlarıyla yapacağız. Ondan sonra güzel tekrar belediyeden çeşitli kurumlardan ağaç alarak okulumuzun etrafını böyle oturulabilir, temiz bir ortamda oluşacak şekilde ağaçlandıracağız. Köyümüzün sosyal faaliyetlerini Abdal Musa gibi, kurban gibi, işte mevlüt gibi ya da yazın insanlarımız oraya gittiği zaman tertemiz oturacakları, güzel dinlenebilecekleri bir ortam hazırlayacağız. Diyelim dışarıda gelen kurum ve kuruluşlar mesela daha önceden herhangi biri geldiği zaman kaymakam, işte belediye başkanı ya da her resmi kurumlardan biri geldiği zaman oturacak yer bile yoktu. Oraya o insanlar geldiği zaman da rahat kullanabileceğimiz misafirhane gibi bir yer. Tabii misafirhane gibi. Köylerimiz de orayı düğün salonu olarak, işte mevlüt yer olarak kullanabilecekleri bir yere yaptık. Sonra tuttuk bizim köyümüzün birçok yerinde buna verelim abi.